Hai Bodobel Bajal Amra Amtani Tiprasa Coba Guru Bodol Rock Dini Baike Shalnai Romoi Buko Kaisana Debromani Bagai Coba Thom Laika Kami Te Hatiwa Ongkon Lai Obno Karibo Rongnog Rogobo Tangai Coba San Laika Yagoloko Kocarka Tiprasa Coba Group Ni Tusanda Burma Bilana Dota Sini Media Friends no Sini Jarak Taman Bagai Sini Buku Zek Asina ni bagai sini mana hai ke hati wa tangai bini bagai donation baca oro school logo tangai sing bini bagai coba thung lai ka omana ke nawa sing bini bai chalai romai bini bagai coba thung lai tale kami thung hai ke hati ro tangai om hai ke nyor go to no dibras ro ngai coba nang badi bo belai nyo saknya ngoro kalai tongu oman bagai ang kobno mo sung jotono sungno logi didi buskan insyaallah sing kewo kereng sayo tangai coba thung nani Buskango aku gitu omah gini norok bojo kan coba di online di bising tiba saya sengno jangan kami wat tangi tong ken norok kita lagi nak di hamba aja kai tor bonono Sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro haban taman gula Jisu sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro haban taman gula borok ni man thai kerui kha borok ni sokat bokerui kha borok ni man thai kerui kha borok ni sokat bokerui kha buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzat ma tongke kai tor bonono hamzat na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono rna Jisu sawahai